Hello friend, Manupur Media Namiabu, Taramakshari. Garang Chana, I channel the video Taga say, Madu Pakanglisa, Yek Tonavana, do Matana video Tagapane, Tagal video do Yamkana Mupung Pabdi Wakiti, Habdi, Sumnagi, Yek Salai, Matana Sora, Momo from Krasum Tamzakuni, Adu Mayan Kamenda, Hagi, Mayan Habit, Lissia, Pakanglisa, Lonely, never Yek Tonava, Longer the combine, Kaitoge. Kari Wabiabage have the Matang that mine hang up me. I don't see videos as you are doing Matang the Hang Samzeribse, Habidi Hogi, Karigumba, Yek Tonaba, Habitat, Sagani, Yek Tonaba, Nisha, Lona Lane, never later. Madu Kari Wabiabage, Kari Karigamatin Matami, when I have the Matanga, Sigi videos is Samzabani, Ramsana Sigi videos of Ming Tabaribas in Noxing Booth in El Sinatara Moxeri, Lona videos, Ming Taminis. Aquina, Mite, Chana with the Habitare, Sagai Amagi, Nupa Amaga, Sagai Amagi, Nupi Amaga, Lona Linavasi, Mokogi, Karigum Yek Tonava, Hidan Amale, Yek Tonabo Targadi, Masi, Longo, Kongo Patti, Mabani Lona Linava, Fatti Hadana, Lumina, Tiny the Gichanarpa, Alamansina, Habiramba, Kayamatlay, Madu Yek Tonava Zetation Tefigi, Akogi Manipudal Bokoi Mite community, see Hogi, how from Habitat, see Hana, Ingan video the Hizag, how from the Yaldana, Masigi, what is his Mopunju Paridava. I will Hogi Yexalai, Tariat Ladiba, Mangang Luang Kuban, Smile Leaves, Masida, some Nangang, so and Tamzakuni, Mangayakta, Sagi, Sanikan, Fumanga, Sorana, the Mile Layana, Adana, Hadi Visita, Hogi, Ladiba Yexalai, among his Hagi, Punjala Leaves. Mokoi Masen Lona Lina was Masi Patti and Harambani. Other Patti have Zigamina, that we have a Matamda, Masi Mamangi Matamda, Halaman Singer Tainer, putting Matum in Harambani, Madu de Kogi, Yek Tonava Masian, Lona Matamda, Kogi, Mokoina Polakato Masa, Habitare, Mokoi Masi, Haide Haide, Kogi, Handicap Oganba, Aduga Mama, Pasaquina Punsigandava, Aduga Mokoina, a like Toroma Mobi, Kogi, Singulai, a like Torom Kada, Mokoina, Katpo Kotpo Oiro. Like Toram the Yabu Capoero, Masi Kakana, Canoigan de Habitare. Habidi, a Faboigan de Hadana Alamasing, Hainer, Loinana, Emun Manung Power, Figi, no Ivangam de Adana the mine Hirame. Masigi Matungina, Figi, Adungi Matamamada, like Tarankumbaba, Hariba, Adu like to the Sudum Yauduna lay, have you seen them Yaw Habini, Habidi, Nintona, Habidi, Lona Lena, the Nafigi, Yektinavani, Lona Lena Regati. Madugi Dandi Wena Habitare, Mayango Pulandava, Mayango Varisana Handava, Louis Tava Bukta, and the Mina Yaurame. Assume I think Piram Habitare. I think my period is your dedication to take Hoziki, Mokoina Polokado, Mazam Suda, Swolakadova, Mangakadova, the Mogi, our avatar, Kani Hydra, my Tazan of Yam Lake, Masi Matungina, Nintona Sudumina, Akanbak and Oema, Zaiting, Amoina, and the Mina Toki, Hydana, the Mina Zaitan Kuma, the Yawi. Aduga Haribuse. Akogi Yek Tinaba Habsida, Akogi Makantarik, Tona Muleva. Yek Tinaba, Hambada Ladies, Yek Tinaba, Saluk Tinaba, Pitinaba, Pentinaba, Lainung Pentinaba, Mungnava, Naknavana, Asumina, Tariaton Labine. Tariaton Labisida, Yan Hambada Lady, Akogi Yek Tinaba, Massino Kadi Luna, Mam, Long Lips. Have the Yek Tinaba, take a Sunday, Akogi. Salai Yek Salai Amada, some Samnada, Mangang Yekta, Labor, Zanigan Fumonga, Sagaji, Mokoji Lona Linabada, Yektina was singing. Other Mokojina, Polofomasam, so Paboigan de, the Munung, Nungaiboy de, the Mama Pacoina, Pansigan de, and Sumana, Alaman Harambase, Suguma Malay, Metego, and Tazavita. Adu Hari was a Hogi Hozuzimo habitat. Scientifically, I took a biologically or in a Walgim from Ayambadasu, Masimatan, Masimano, Masimano, the Nemangang, the lady about his Sagi, Chanini Fumas, Masimoni, Habidi Masimano over Maramna, Hogi, Lona Linabada, Mokogi, Toliva, Jin Saptargo, Jin Simatuna, Mokoji, Hoziki, Angang, the Hendiki Ogal have city, Anamatan, the Hogi, Walgi, biological experiment over Sodom. Masi Asumadum way, Hydra Mayam the Tamzage, Mayam Sudum TV net online the Habidi, Masumano on the Lona Linavada, Mokoni Polkato Massazica, my Togoti, Kotkadege, Habidi Matanga, Adu Adu Sudum Sum Punde, Masina Takpadi, and Hygienic Budi, Mamangi Matanda, Hoy Pai pushing as he, when Laila Shugiwa, Ama Maloito Kraga. Atugimatic,
ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖꯁꯦ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯒꯩ 295 ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯜ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯥꯏꯂꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯊꯪꯗ ꯄꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯄꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯄꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯨꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯦꯛꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯦ ꯊꯧꯗꯥꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯦꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯏꯂꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯄꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯥꯏꯂꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯕ ꯂꯧꯅꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯂꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯏꯂꯨꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯄꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯀꯩꯀꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯨꯂꯞꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯕꯗ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯜꯂꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯧꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯖꯤꯟꯁꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯟꯁ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯈꯣꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯣꯠꯇꯦꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 100ꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯒꯁꯨ 50% ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯚꯦꯔꯤ ꯃꯆ